Possum latine loqui. Dynamai cae Helenidsden. Puedo hablar español. Posso parlare italiano. Acam afrikaans verstaan. I can speak English. Sed, quae sunt aliae linguae, quas discere volo? Videte, salvete sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de quinque linguis quas discere volo, loqui velim. I'd like to talk with you all today about 5 languages that I want to learn. Hodie vobiscum de quinque linguis quas discere volo, loqui velim. Tot gentes quot linguae. Iam loquor sex fere linguis. Si vultis episodio nostrum de hac re audire, vinculum in descriptione huius pelliculae est positum. Tam multae sunt linguae quas et discere volo omnis enim lingua suam pulchritudinem beauty pulchritudinem habet. Sunt tamen quinque linguae quas histiebus these days histiebus maxime discere volo ecce index a list index linguarum quas discere velim. In primo loco stat lingua arabica. Lingua enim arabica pulcherrima est. Cum homines hac lingua loquentes, people speaking this language, homines hac lingua loquentes audiam sonum, the sound, sonum linguae multum admiror. Multi etiam sunt homines qui hac lingua locuntur, ergo non solum pulchra est, sed etiam utilis mihi esse videtur. It seems to me to be, I think it is. Mihi esse videtur. Multa etiam sunt antiqua monumenta, quae in terris Arabicae loquentium, of Arabic speakers, Arabicae loquentium, cita sunt. Multa etiam vocabula linguae Hispanicae e lingua Arabica veniunt, et origines vocabulorum scire mihi magnae voluptati est. Is a great pleasure, a great joy. Magnae voluptati est. In secundo loco stat lingua serica, vel lingua mandarina. Non solum multi, sed plurimi, very many, very, very many. Plurimi sunt homines qui hac lingua locuntur, multi etiam discipuli qui nostrum Lyceum frequentant, e sinis, China, sinis veniunt, cum illis lingua eorum loqui volo. In tertio loco stat lingua Lusitanica. In Lusitania sunt per multa monumenta antiqua Romana. Lingua Lusitanica etiam valde similis est linguis et Hispanicae, et Latinae, quibus iam loquor, ergo puto me eam discere posse citius, more quickly, faster, citius. Haec lingua mihi et pulchra esse videtur. In quarto loco stat lingua Turcica. In Turcia enim sunt et multa monumenta antiqua, et illuc in visere velim, ad ea videnda. Sunt etiam multi discipuli nostri, qui e Turcia veniunt, et cum illis loqui velim. Lingua et pulchra mihi esse videtur. Tandem ad postremam, the last, the final, postremam linguam venio. Primum, si placet vobis haec pellicula nostra fortasse canali nostro subscribere vultis, nam nobis magno auxilio est. It's a big help for us. Nobis magno auxilio est. Gratias agimus postremo linguam Swahilicam discere velim. Lingua Swahilica, lingua africana est e familia Bantuensi.
haec lingua mihi valde pulchra esse videtur. Sunt etiam aliae linguae quas discere volo sane, sed haequinque linguae sunt proximae quas discam. Manete sodales, si vultis bene discere linguam latinam, fortasse oportet audire hanc totam rem iterum celerius et sine vocabulis anglicis. Salvete sodales, haec series est Rem Tene, est serie sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis cum de quinque linguis quas discere volo loqui velim. Tot gentes quod linguae, iam loquor sex fere linguis, si vultis episodium nostrum de hacere audire, vinculum in descriptione huius pelliculae est positum. Tam multae sunt linguae quas et discere volo omnis enim lingua suam pulchritudinem habet. Sunt tamen quinque linguae quas his diebus maxime discere volo, ecce index linguarum quas discere velim. In primo loco stat lingua arabica. Lingua enim arabica pulcherrima est, cum homines hac lingua loquentes audiam sonum linguae multum admiror. Multi etiam sunt homines qui hac lingua locuntur, ergo non solum pulchra est, sed etiam utilis mihi esse videtur. Multa etiam sunt antiqua monumenta, quae in terris arabicae loquentium sita sunt. Multa etiam vocabula linguae hispanicae e lingua arabica veniunt, et origines vocabulorum scire mihi magnae voluptati est. In secundo loco stat lingua serica, vel lingua mandarina. Non solum multi, sed plurimi sunt homines qui hac lingua locuntur. Multi etiam discipuli qui nostrum Lyceum frequentant, e sinis veniunt, cum illis linguaeorum loqui volo. In tertio loco stat lingua lusitanica. In Lusitania sunt per multa monumenta antiqua Romana. Lingua Lusitanica etiam valde similis est linguis et Hispanicae et Latinae, quibus iam loquor. Ergo, puto me eam discere posecitius, haec lingua mihi et pulchra esse videtur. In quarto loco stat lingua Turcica. In Turcia enim sunt et multa monumenta antiqua, et illuc in visere velim ad ea videnda. Sunt etiam multi discipuli nostri qui e Turcia veniunt, et cum illis loqui velim, lingua et pulchra mihi esse videtur. Tandem ad posteremam linguam venio. Primum, si placet vobis haec pellicula nostra, fortasse canale nostro subscribere vultis nam nobis magno auxilio est. Gratias agimus. Posteremo linguam Swahilicam discere velim. Lingua Swahilica, lingua africana est e familia bantuensi. Haec lingua mihi valde pulchra esse videtur. Sunt etiam aliae linguae quas discere volo sane, sed haequinque linguae sunt proximae quas discam. Bene, satis est. Haec hodie habui quae digerem, quid vos esne lingua tua in indice meo? Ultisne vos eastem linguas, the same languages, eastem linguas discere atque ego? Alias discere vultis? Facite nos certiores. Quomodo? Nos certiores facere potestis infra inter commentarios, sed etiam apud situm nostrum habesnelac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, vere. Ergo scribatis quae sumus. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis, et quam maximas gratias agimus patronis nostris. Sine patronis nostris, haec agere non possemus. Si vultis nos sustentare, support, sustentare, potestis et fieri patroni nostri infra, ligamen espositum. Speramus foreut hoc episodium vobis placuerit. Si placuit vobis hoc episodium, ecce hoc, multum vobis placebit. Curate, ut in proximum aleatis, et mementote sodales. Rem tenete, verba sequentur.